Loron di'ak ba maluk sira hotu ne'ebé maka akompaña hela live streaming husi SMS Timor. Iha ne'e atu informa ba ita-boot sira katak relasiona ho vizita Sua Santidade mai iha Timor-Leste iha loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024. Iha ne'e ita akompaña sarani husi Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambeno, kuaze 400 resin ohin daudaun ne'e to'o ona iha fatin ida-ne'e, fatin deskansa nian ba sira. Iha ne'e sarani Katólika Timor-Leste ho entuziazmu ho ksolok hodi hein prezensa Sua Santidade Papa Francisco mai iha Timor-Leste. I tanba ne'e maluk sira, hela de'it loron haat nia laran Papa Francisco mai iha Timor-Leste. I Papa rasik hanesan ita hatene katak daudaun ne'e to'o ona iha Repúblika Indonézia hafoin kontinua nia vizita ba iha Papua Nova Guiné. Maka sei fila fali mai iha Timor-Leste iha dia 9 to'o iha dia 11. I tuir ajenda ne'ebé maka SM News konfirma katak iha Timor-Leste Papa Francisco sei prezide misa iha Tasitolu iha loron, iha dia 10, Papa sei prezide misa iha Tasitolu nian. Hanesan ita haree iha parte husi seguransa Polísia Nasionál Timor-Leste husi Oekusi ninian, ne'ebé maka akompaña husi sarani 400 ne'ebé maka ohin prezensa ona iha fatin ida-ne'e. Ya, mós hakarak informa ba ita-boot sira katak sarani husi Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambeno ne'ebé maka ohin to'o ona iha fatin ida-ne'e, i fatin ne'e maka sai hanesan fatin ba sira hodi deskansa, hodi hein vizita Sua Santidade Papa Francisco nian mai iha Timor-Leste. Maluk sira, prezensa husi sarani Oekusi iha fatin ne'e, parte husi MADE, no mós parte husi akompaña mós husi saúde sira Polísia Nasionál Timor-Leste, no mós akompaña husi sarani sira hotu ne'ebé maka mai iha fatin ida-ne'e. Sarani sira-ne'e entuziazmu hodi hein vizita Sua Santidade Papa Francisco mai iha Timor-Leste. Ne'e kompostu mós husi katuas, ferik, klosan mós labarik, iha hotu fatin ida-ne'e, maluk sira. Iha fatin ida-ne'e mós sarani husi Rejiaun Administrativa Oekusi Ambeno nian, sarani hamutuk 400 mak iha ne'e ona, no mós sarani sei 400 mak uluk ona, no sei iha balu mak sei tuir tan mai. sarani sira husi Oekusi Ambenu nian, sira mai deskansa iha Tibar ninian, maluk sira. I iha Tasi Tolu mós Papa Francisco sei hala'o sorumutu ho joven sira hamutuk 3000 resin iha Sentru Konvensoens Dili. I aleinde ida-ne'e, Papa Francisco mós sei iha Igreja Katedrál Dili, sei hala'o diálogu hamutuk ho foin-sa'e sira. I SM News Timor atualiza nafatin ita-boot sira katak daudaun iha Tibar, fatin ne'e maka sai hanesan fatin ne'ebé mak prepara ba sarani husi Oekusi Ambenu nian ba deskansa hodi hein vizita ba Sua Santidade Papa Francisco sei mai prezide misa iha Tasi Tolu nian. I tanba ne'e maluk sira, hela de'it loron haat nia laran Papa Francisco mai iha Timor-Leste. Papa Francisco rasik, ita hatene katak daudaun ne'e to'o ona iha Repúblika Indonézia, hafoin nia vizita ba iha Papua Guiné. I maka sei fila fali mai iha Timor-Leste iha loron 9 to'o iha loron 11. Sura de'it ona loron, Papa Francisco sei sama ain iha Timor-Leste hodi marka tan istória foun ba Timor-Leste. Durante tinan 38 Papa Francisco João Paulo II sama ain iha Timor-Leste. Iha ne'e mós komisaun organizadora nafatin prepara fatin ba sarani sira ne'ebé maka sei tuir tan mai, iha ne'e 400 ona maka iha fatin ne'e. I sei tuir, sarani sira sei tuir tan mai, komisaun mós prepara nafatin fatin ba sira iha Tibar nian. Hanesan ita-boot sira haree, sarani husi Rejiaun Administrativa Oekusi Ambenu ho entuziazmu hodi mai hein vizita Sua Santidade Papa Francisco nian mai iha Timor-Leste. Iha ne'e mós la'o joven de'it, maibé iha katuas labarik ne'ebé kompostu mós katuas labarik ne'ebé mak iha fatin ne'e hodi hein vizita Sua Santidade, sira deskansa iha loron rua hodi bele bá partisipa misa ne'ebé maka prezide husi Sua Santidade Papa Francisco rasik. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka informasaun ne'ebé ami fó sai ona ba ita-boot sira iha Tibar nian, husi sarani sira husi Rejiaun Administrativu Oekusi Ambenu ninian, ne'ebé maka to'o ona iha fatin, hamutuk 400 resin maka iha ne'e ona no sarani sei sei tuir tan mai iha 400 mak ne'e, no mós iha balu mak sei tuir tan mai. Ita-boot sira haree, komisaun organizadora sei prepara nafatin-fatin ba sira. I tanba ne'e maluk sira, husi Tibar, ha'u Laurinda da Costa Soares, ho ha'u-nia belun Nélio Magalhães, sesaun husi ita-boot sira-nia eskuta rua.